Hví skildi Hrimni hafa óskað mín svo fljótt? Það aldrei svona hljótt í það. Brynhildur, ég sem taldi að allar góðar vættir væru horfnar á braut. Það gleður kulið hjarta að þér standið enn vaktina. Hver eru þér, Vofa? Og hvers vegna þekki þér nafn mitt? Hafið þér nokkur tíman séð tröll, Brynhildur? Hvað með álfa? Hafið þér silt fram á sæskrímsli? Mætt forinjum, ókindum eða öðrum dularverum eyjunar? Ég kann sögurnar og þekki nöfnin, en Hrimja taldi gæfulegt þegar ekki sást til slíkra vætta. Ég var ungað aldrei er ég leit mitt fyrsta tröll.
Það gæðist á gluggan og rændi móður minni. Eyjan svipti mig öllu er ég átti. Ég gerðist þó hvorki bitur en ég heift rækin. Heldur lærði að hlusta á land, haf og himinn. Þér eruð Margrét, fyrst verndarvætta. Hvað kom fyrir dreitil? Ég verð að finna Hrimju. Án hennar erum við aflvana. Verndarvættir eru aldrei aflvana. En því meira sem skálarnar skekkjast, þeim mun erfiðara að rétta úr voginni. Óreiða streymir úr opnum sárum og þér þurfið að leita uppsprettunar. Geti þér ekki hjálpað oss? Minn tími liðin, kæra Brynhildur. Gakk með gát og gleymdu ekki að jafnvægið kemur ávallt innan frá.
Gracie.